Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 27 Septanm 2021. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. In annan en logmantasyon dan vyolans kont fanm e osi zonm isi Sesel e dan lemonn an zeneral pandan sa pandemik COVID-19. Lenformasyon ki'n sorti dan en sesyon formasyon lo sa size ki Departman Lafanmir in organize an kolaborasyon avek Lanbasad Ameriken. Dan son mesaz alokazyon Lazournen Mondyal pour Tourizm ozordi, Minis Sylvestre Radegonde in lans lapel pour tou dimoun travay ansanm pour ed pei rekipere atraver en lendistri touris o standar. Pour Lazournen Mondyal Tourizm, plak i ganny mete dan zarden kot Lakademi Tourizm pour onor en nouvo group pyonye dan lendistri tourizm. I kapab annan plis logmantasyon dan pri manze e lezot komodite la ki pri kargo par bato pe kontinyelman ogmante, konsern ki bann lakonpannyen ki transport kargo pe eksprimen. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. In annan en logmantasyon dan vyolans kont fanm e zonm, oubyen sa ki an Angle nou apel gender-based violence, sa ki'n ganny vwar atraver lemonn, espesyalman pandan pandemi COVID-19. Sa lenformasyon in resorti dan en formasyon 3 zour ki pe fer kot lotel Eden Bleu. Sa formasyon pe fer par Departman Lafanmir dan Minister Lazenes, Spor e Lafanmir an kolaborasyon avek Lanbasad Ameriken. Sete Minis responsab pour Lafanmir, Marie-Céline Zialor, ki ti donn koudanvwa pour sa formasyon. Dan son diskour pour lans sa 3 zour formasyon, Madanm Zialor ti fer resorti ki dapre en letid ki'n fer an 2016, Sesel in vwar logmantasyon san presedans dan nivo vyolans kont fanm ek zonm. I dir ki sa i rekonnet ki i annan vyolans kont bann zonm ek fanm, partikilyerman dan kominote Seselwa. More than half of the women, an equivalent of about 58%, almost 60%, and 43% of men have experienced some kind of gender-based violence at least once in their life. And I don't think these figures should be taken lightly. The study further shows that most of the violence occurred in the homes between intimate partners. The figures show 54% of women compared to 35% of men. That was in 2016. Fast forward 2021, from April since now September, small population of about 90,000 people, we have registered 38 cases, 38 of cases of assault that happened between intimate partners. And with the arrival of COVID-19, with the restrictions, it is no surprise that we are seeing increase in cases generally of violence within our homes. As we strategize on ways to mitigate this situation, we are enthusiastic to co-host this training for bringing hope. Enn bann fasilitater sa formasyon i Dokter Suzy Nelson. Dokter Nelson i en enstrikter pour Servis Enternasyonal pour Lasante dan Larme Ameriken. I dir ki vyolans i vyol enn bann bezwen de baz en dimoun, e sa i konfyans. The other side of that basic human need is to be safe. Even from the time that babies are born, the first thing they learn is trust. And when people attempt to exist in relationship with one another, whether that be one-on-one or in communities, when gender-based violence is present, it prevents trust, it prevents safety, and is a basic human violation. And whether someone is a victim or survivor or a perpetrator or has seen this happen and is a witness of it, it impacts all of us and prevents us from having a healthy society. And that is the overall impact of gender-based violence. Sa formasyon in organize par Minister Lazenes, Spor e Lafanmir an kolaborasyon avek Lanbasad Ameriken. Nou'n met sa an plas pour war, apre ki nou'n fer kantite statistik lokalman anba nou divizyon ki apel Quality of Life, ki nou'n war en logmantasyon ankor dan sa gender-based violence. E nou annan statistik ki prouve ki i pe ogmante. I dan toulede, pour madanm e pour zonm. So, napa sa gran diferans ant labi ant madanm e labi lo bann msye osi. So, sa workshop i pou ed nou bann travayer dan nou minister, Minister pour Lafanmir, Lazenes ek Spor, pour zot pli byen ekipe lo ki mannyer nou pou kapab deal ek sa bann sitiasyon atraver bann counselling e bann terapi ki nou annan avek toulede viktim e bann perpetrators also. We are involved with gender-based violence because it's a global issue. It doesn't affect only Seychelles, but it affects people throughout the world. And this is an opportunity for the United States Department of State, for the United States African Command, and for the United States Department of Defense to meet and exchange ideas with the Seychellois and perhaps impart wisdom, but also to take ideas and new actions back to the United States as well. Plizyer lasosyasyon ki zot travay i annan pour fer avek vyolans pe partisip dan sa formasyon. Enn sa bann lasosyasyon i End Rape in Seychelles, ERIS. Nou vreman kontan pour ganny envite pour sa 3-day workshop on gender-based violence. Curriculum i vreman enteresan akoz i kouver bann topik lo psikolozi, trauma-informed care, osi lo nivo ledikasyon e lo nivo lezislatif. E osi mon krwar i pou donn nou konman en small NGO a boost in terms of knowledge lo sa size. Ozordi, Sesel i zwenn avek larestan pei dan lemonn pour selebre Lazournen Mondyal pour Tourizm. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Minis responsab pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, in dir ki ozordi i en zour pour rekonnet e selebre lenportans lendistri tourizm e vwayaz. I dir ki anliny avek tenm pour sa lannen, Shaping Our Future, nou aplodi bann dimoun dan sa lendistri e zot kontribisyon. Minis Radegonde in osi met lanfaz lo tourizm pour krwasans enkliziv swivan lenpak pandemi COVID-19. UNWTO has designated World Tourism Day 2021 as a day to focus on tourism for inclusive growth. Inclusive growth is what we are striving for as we seek to recover from the impact of the pandemic, and it will be driven by tourism. It concerns every one of us and every Seychellois. Every sector of economic activity in our country should be involved in this process, especially in this new normal. Confronted with the near collapse of our industry, we realized that adaptation to changing circumstances was the key to our survival. We took immense but calculated risks, linking economic recovery and the protection of our people's and our guests' health and safety through the launch early in 2021 of a robust and wide-ranging vaccination program against COVID-19, allowing us to boldly open up to the world in March. We are now reaping the dividends of those measures that we took together. Nou pou pas mesaz Minis Radegonde a lokazyon Lazournen Mondyal pour Tourizm pli tar dan bilten apre nouvel enternasyonal. En nouvo group pyonye lendistri tourizm in ganny onore avek en plak dan zarden Lakademi Tourizm dedye a bann dimoun ki'n fer en gran kontribisyon dan lendistri tourizm isi Sesel. Sa levennman in fer ozordi, parey mon'n dir ou, pour mark Lazournen Mondyal pour Tourizm. Se dan prezans de ansyen Minis pour Tourizm, Simone de Commarmond ek Alain St Ange, ki bann nouvo plak ti ganny devwale. An tou 10 plak ki pe onor 13 pyonye ki sakenn dan son domenn in anmenn en kontribisyon enportan pour lendistri tourizm isi. Kathleen e Michael Mason, konman propriyeter lazans vwayaz Mason's Travel, Gemma Jessie konman en gid, Joseph Monchougi konman propriyeter ansyen lotel Casuarina, Doris Calais konman propriyeter Round Island Restaurant, Guy e Marie-France Savy konman propriyeter Bird Island Resort, Marcel Moulinier pour restoran Marie Galante, Lars Eric Lindbolt pour Lindbolt Explorer, Albert e Mary Guise, propriyeter lotel Sunset, Jeanne Legge, propriyeter Benny Guest House, e Jenny Pomeroy konman ansyen propriyeter lotel La Réserve Praslin. Laplipar sa bann pyonye ki'n ganny onore i ankor vivan. Minis responsab pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, i dir ki pli bon montre dimoun lapresyasyon ler zot ankor vivan, e sa i ava en ankourazman pour lezot. Me lavantaz se ki enn, rekonpans bann dimoun ki'n kontribye. Me apre osi donn en lankourazman dimoun ki dan bann zenn sirtou, ki pou regarde ki alafen, o bout sa vwayaz, i annan en rekonpans. Taki sa bann dimoun ki la, e kantite ki la, ou a trouve, par egzanp, bann Madanm Jenny Pomeroy, Msye, Madanm Gies, ensidswit. E bann dimoun ki'n dan sa lendistri pandan plizyer lannen. E bann dimoun ki konn zot, i war ki koman yer zot in konmanse pti pti, e koman yer avek travay, travay dir, zot in kapab achieve sa ki zot in achieve ozordi. Dan lepase, nou ti rekonnet bann dimoun ki'n fini mor. Sa lannen i fer premye fwa ki nou rekonnet bann dimoun ki ankor vivan, akoz nou panse ki ou bezwen rekonnet dimoun ler zot vivan. Ler zot in mor, bon, ou rekonnet zot, me i byen ki zot konnen ki sa ki zot in fer, zot kontribisyon, i ganny apresye. Msye ek Madanm Gies, ki propriyeter lotel Sunset Glacis, i dir ki lanmour pour sa lendistri ki'n fer zot sikse. We started very young. Mrs Gies, Mary Gies, out of Eastern Oman, and I opened the Berea Country Club, and we worked our way up that way until we were determined enough to start our own place in 1983, and we opened in 1985, the Sunset Beach Hotel. And from then on, it's been an ongoing, you know, process of determination to make the best. Nothing is really easy if you have your heart in it and you give everything that you have, that's, you take you a long way. And this is what happened to me when I was given a job, the beginning of tourism. If I look back today, I was then doing a job of five persons. And this is what took me. So you don't look at what you have to do, do it with all your heart and energy, you will see how far you can get in this industry. Tanka Madanm Gemma Jessie, ki en gid pour bokou lannen, in dir ki se laswaf pour lenformasyon ek lanmour pour partaz sa bann lenformasyon avek touris ki'n fer li fer sa louvraz pour tou sa lannen. Konman en gid, ou zouti se lenformasyon. E rod lenformasyon korek, partaz sa, ou pou trouve en touris ki'n apresye sa ki ou'n donnen, i pou al deor, i pou dir ek son zanmi, zanmi pou pas ek lot, pou pas ek lot, ou vin en lanbasader pour ou pei. Mon santi mwan byen kontan, byen fyer ki i montre ler ou donnen e ou donn li avek ou leker sa travay, ou en travay ki ou pa fer zis dir nenport kwa ot. Ou bezwen konnen ki ou pe fer. Ou bezwen annan sa lanmour pour sa ki ou pe fer. E finalman, i vin en rekonpans. I en lazwa. I kapab annan plis logmantasyon dan pri manze e lezot komodite, la ki pri kargo par bato pe kontinyelman ogmante. I paret ki presyon pour annan lespas pour met kargo ki pe antre lo por pe fer ki annan retar dan lenportasyon e sa pe fer annan en mank komodite dan laboutik. Bann lakonpannyen ki transport kargo pe dir ki sa mankman global dan container pour met kargo ladan i rezilta gran demann ki'n annan soudennman par bann pei Eropeen pour bann prodwi Sinwa, la ki bann restriksyon COVID-19 pe konmans ganny tire. Pamela Kuppusamy ki annan en laboutik Eden ki vann bann prodwi lakaz, i annan lafreyer ki i pou bezwen ogmant pri son bann komodite ankor dan son laboutik. I enport son bann prodwi sorti Lenn, me pri kargo in double sa lannen e i kapab double ankor. Mon ti pe koz ek mon agent. I osi, you know, it's a big struggle. Ki i napa vreman en larepons ki kapab dir mwan kan sa pou arete, which they hope ki dan petet 2 mwan, 3 mwan, keksoz i rezoud. Sesel, nou enport tou keksoz. La, pour mwan, sa ki fatig mwan en pe, se ki in about 2 weeks koumsa, mon pou konmans plan mon next consignment. Me si keksoz pa rezoud, of course, mon per, mon pa le pey 4000 ero ou 5000 ero. I tro bokou, I mean, dolar, i definitely tro bokou. Otherwise, ki mannyer, konman pou vann ou keksoz? Problenm i parsyelman akoz i annan en mankman dan container pour met kargo ki pe partikilyerman afekte lenportasyon bann gro prodwi. Depi Avril sa lannen, kou transportasyon pour en container 40 pye sorti Lazi ki pas par Losean Endyen pour al Nor Lerop in monte sorti apepre 6000 dolar pour ariv plis ki 12 000 dolar e nou pe santi son lefe. Direkter Egzekitif Mahé Shipping, Joe Morin, in dir avek nou ki apre COVID-19, lemonn antye in met order pour bann komodite e in napa ase container e bato pour ranpli sa bann demann. Bann bato in plen e bann laliny bato kargo in konmans ogmant zot bann pri. Enn bann laliny bato kargo, Maersk, in osi dakor avek sa rezon e in dir ki sa retar global dan kargo i an rezilta lensidan dan Kanal Suez e gran logmantasyon dan demann ki'n fer annan bokou plis lenpak lo bann aktivite lo por. Globalman, in annan en mankman dan lakantite doker ki'n bezwen reste kot zot anba restriksyon karantenn COVID-19 e in osi fer annan retar dan bann prosedir pour tir kargo lo bann por. Me Sef Egzekitif Land Marine, Hugues Adam, in dir ki Por Victoria pa'n ganny afekte avek labsans doker akoz COVID-19. Ki konsern Land Marine, nou plan pour bann prosedir prevansyon e pour donn servis in mars 100%. A okenn moman, si nou'n ganny dimoun ki'n ganny afekte, e the worst scenario ki'n ganny se senk dimoun COVID, e zot pa'n ganny afekte at Land Marine. Epi a en moman, nou ti annan de trwa osi close contact. Me selman a tou moman ki konsern servis, akoz ler nou travay ek bato, nou osi travay 24 er, e toultan nou annan en backup, nou annan nou bann backup sityasyon. Kot zanmen nou dir, ozordi nou napa ase masin, ozordi nou napa ase staff, ozordi nou napa ase stevedore. Sa pa'n arive depi ler COVID in konmanse. Pour nou, sel moman kot nou'n redwir servis, se ki ler Customs in bezwen ferm en pe, akoz zot osi in ganny afekte avek COVID. En lot fakter par deryer sa logmantasyon dan pri komodite i taks ki enportater i bezwen peye. Enportater i aste komodite dan pei deor lo en pri, me letan i ariv ler pour zot tir zot kargo, letan i ariv isi, to lesanz in sanze e zot bezwen pey bokou plis taks. SBC in eseye a plizyer repriz pour ganny Komisyon Reveni pour fer komanter lo sa size, me nou pa'n reisi. La ki komers mondyal pe rekipere apre lefe COVID-19, sa ki kler i ki plis demann par konsomater, i vedir ki pri kargo pou sertennman kontinyen ogmante, e sa pou fer ki pri komodite ki nou aste pou osi kontinyen ogmante. Vwala, nou kontinyen avek bann nouvel dan sa bilten. Reprezantan proze Ecosystem Based Adaptation Praslin in lans kanpanny prevansyon kont dife lafore lo sa zil. Sa ti pandan en pti seremoni kot Glacis Noir, Vallée de Mai, kot Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman ti devwal bann bord ki'n mete en pe partou pour edik dimoun pour pa fimen ni met dife dan sa rezerv. Sa ti dan prezans plizyer envite, parmi manm elekte distrik Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock. Reprezantan proze EBA, Rachel Barbe, i dir i annan ankor bokou zefor ki bezwen ganny fer lo sa zil ki'n ganny afekte bokou avek dife. Praslin i enn bann zil Sesel ki'n ganny pli afekte avek dife lafore dan lepase, e nou ankor vwar lenpak. Bokou bann lafore i ankor annan bokou landrwa ekspoze, e malgre i annan bokou travay ki pe ganny fer par bann lasosyasyon parey Trust pour fer rebwazman, nou vwar ki i annan ankor bokou zefor ki bezwen ganny fer. Antretan ki sa bann lenstitisyon pe antre, pe fer rebwazman, nou anvi fer dimoun konpran ki nou pa anvi en levennman parey i ariv ankor. So nou anvi prevention. Toultan nou tann dir prevention is better than cure, me pour lanvironnman osi parey. Akoz letan en dife lafore i arive, pa zis en pye dibwa ki brile. I en labita, i kapab en sours manze, i en sours finansyel. Nou konnen Praslin i depan bokou lo tourizm. E nou pe mazinen landrwa parey la kot nou ete, dan National Park, Vallée de Mai, i ganny afekte avek en dife, ki kantite, pa zis zannimo, kantite Praslin pou perdi, kantite lekonomi pei pou perdi. E nou sa kanpanny, nou pe target pa zis rezidan Praslin, nou pe target tou dimoun Mahé, dimoun Praslin, touris i sorti dan son pei, i vin Praslin, e sa semen ki nou lo la la, i en semen ki pas atraver en protected areas. E petet bokou dimoun i pa realize. So nou ki nou pe dir, letan ou pe fer sa semen, nou pa kapab anpes ou fimen, i ou swa. Me avoid pour zis ouver ou lafnet, zet ou sigaret deor, si i pa ankor tenyen. Ou pa sipoze zete osi, akoz i apel polisyon. E nou osi pe ankouraz dimoun pour pa bezwen zis met salte, ou al dan bwa, ou anvi fer en camping, oubyen ou anvi griy en keksoz, zis met en dife koumsa menm. I annan permi ki ou bezwen rode, i annan letan spesifik ki ou bezwen met en dife. E se sa bi sa kanpanny. Se pour fer omwen, pa zis SFRSA, pa zis dimoun lanvironnman, pa zis dimoun Praslin, me nou tou konsyan ki kantite lenpak en dife i kapab annan lo lavi dimoun, lo zannimo, lo biodiversite, lo valer Sesel, nou vann Sesel, nou vann laverdir Sesel. E si nou perdi sa, ki kantite sa pou met nou an aryer? Alors ansanm nou tou, annou pratik bann meyer fason fer keksoz. Ou annan ou later pour netwaye, pour fer ou konstriksyon, ou pe met en dife, ou annan ou permi, i annan bann metod ki nou'n gannyen atraver SFRSA, bann pti gid ki pou ed dimoun konnen ki meyer fason pour bril ou salte lo ou propriyete. Konmsi i annan bann keksoz ki nou kapab fer, bann pti pti keksoz pour nou kapab evite ki annan en dife lafore ki pou enpakte lanvironnman ek lavi dimoun. Touzour Praslin, en group endividi sorti dan diferan lorganizasyon in pran par dan en sesyon formasyon ansanm avek bann zofisye Lazans Tenny Dife e Sovtaz lo Praslin menm. Sa i lo ki mannyer pour met en dife anba kontrol. Zot in ganny zot sertifika resaman dan en pti seremoni ki ti fer kot stasyon Lazans Servis Tenny Dife lo Zil Eve, Baie Sainte Anne. Minis pour Lanvironnman, Flavien Joubert, e Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, reprezantan UNDP, SFRSA, Trust, SIF, EBA, parmi lezot envite, ti prezan kot sa seremoni. Bann partisipan ti resevwar zot sertifika e answit ti annan en prezantasyon bann lekipman e materyo ki bann zofisye SFRSA pou servi. Zot ti montre ki mannyer sa bann lekipman i ganny servi. Ok, nou ale. Ala, pa extend li la. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ti fer resorti dan son diskour ki dife lafore i ankor en menas pour lanvironnman Sesel. Unfortunately, our forest fires continues to be a significant threat for the Seychelles Islands environment, as shown by the past fires that have affected most of our islands, including Praslin, of course. And as recently as 2020, the firemen on Praslin dealt with many forest fires in the district of Baie Sainte Anne. The protection of our endemic species and their habitats against forest fire is certainly a challenge for us. We have seen many examples in other countries of what damages it can cause to the environment. The threat to date has increased considerably with the changes brought about by climate change and the specialities of our geography. Still, we must remain proactive and take on this challenge to meet our nation's expectations to protect the environment with everything we've got. En partisipan, Bertina Lesperance, i dir ki sa formasyon i a ed li an ka i bezwen li osi donn lanmen tenny dife. Sa training li menm li ti en pe tough. Nou mazin en pe osi bann teren kot nou ti ale, nou ti bezwen deroul rakor, anmenn bann lekipman ki en pe lour. Mon'n war li en training ki vreman efektiv. Sa i pou ed nou, an zeneral, bann zenn, si an ka dife demen i arive, ki nou pou fer. Zot ti osi pran en portre souvenir avek en bis SPTC ki annan bann mesaz lo la ki pou endik dimoun lo dife lafore. Minis pour Ledikasyon in demann Lenstiti Formasyon Ansenyan pour akonpanny Minister Ledikasyon anmenn transformasyon dan sistenm ledikasyon ki in konmanse. I ti dir sa letan i ti al fer en vizit familyarizasyon kot sa lenstiti bomaten. Sa i form par sa seri vizit familyarizasyon ki pe fer kot bann sant profesyonnel dan pei. Minis Valentin ti akonpannyen lo sa vizit par Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon, Dokter Odile de Commarmond, Sekreter Prensipal pour Sekter Devlopman Ledikasyon, John Lesperance, Chairman Board SITE, Georges Tirant, e lezot zofisye son minister. Lenstiti pour Formasyon Ansenyan, SITE, i ofer diferan kour lo nivo diplonm avanse, diplonm e sertifika. SITE i osi en partner Liniversite Sesel, kot i kapab osi ofer kour lo nivo degre. Sa lannen i annan anviron 194 etidyan a plen tan. 120 ki pe swiv kour a distans, ki'n ariv lo nivo sertifika avanse e pe al fer zot diplonm. E 150 nouvo etidyan i sipoze konmans nivo diplonm byento. Apard bann ansenyan, sa lenstitisyon i osi ofer kour bann asistan ansenyan, teknisyen laboratwar e lezot dimoun ki ofer servis ledikasyon. Vizit Minis Valentin i dan kad kontinyasyon familyarizasyon ki i pe fer kot bann sant profesyonnel dan pei. Minis Valentin ti ganny gide lo son vizit dan diferan laklas e lasal ansenyan sa lenstitisyon, Rosiana Gilles e Depite Direkter Mavis Lespoir. Minis Valentin in vizit plizyer laklas e enterakte avek etidyan e ansenyan sa lenstitisyon. Minis pe demann SITE pour akonpanny son minister pour anmenn transformasyon dan sistenm ledikasyon Sesel. Premyerman, nou anvi lev bann diskisyon ansenyan. Ki mannyer nou ganny ansenyan? Diskisyon ki mannyer nou transform laklas, fer dabor bann etidyan kontan lekol. Pour mwan, sa i en keksoz ki mon anvi atenn. Etidyan i devret kontan lekol. E ki mannyer nou fer sa? E sa lenstitisyon li, i annan bann profeser ki nou kapab angaz nou dan bann aktivite resers. Parey lo curriculum, ki bann keksoz ki nou mete dan curriculum? Ki mannyer nou fer curriculum Sesel vin en curriculum relevan pour sa group etidyan ki pe viv dan sa lepok ki nou ladan? Nou bezwen konmans demann bann popilasyon Seselwa konmans ankouraz nou bann zenn pour pran lansennyman. Tou bann dimoun i anvi finalman zot zanfan annan en bon ansenyan. Me pour annan en bon ansenyan, fodre zot zwenn lansennyman. E mwan, mon mesaz se ki mannyer nou kapab sanz lafas sa profesyon e fer ki bokou zenn i zwenn sa profesyon. E pour bann ansenyan ki deza dan sa profesyon, mwan, mon anvi dir zot, nou dan en bon profesyon. Alor, annou ansanm rode ki mannyer nou pou anbelir nou profesyon pour fer ki nou kapab atir en nouvo zenerasyon pour ranplas nou pli tar. Kot mon pase, mon sey rod bann komanter osi, pa zis sa ki byen, byensir. Mon rod bann komanter pour mon kapab gannyen, pour anbelir mon progranm, pour mon kapab bouz devan. Serten ansenyan ki dir, konmela i annan serten leaders ki letan zot mazinen pour zot antre dan zot travay, zot en pti pe per, zot pa pe ganny trete dan sa fason ki zot ti a voudre. Dan tou landrwa, i annan bann lider ki motive, ki build ou laspirasyon. E byensir, i annan bann leaders ki pa neseserman ankouraze. Be nou, nou dan sa prosedir, sa transformasyon ledikasyon, gouvernans, leadership, i parti mon plan. E i dan mon plan, i dan mon bann area priorities. Nou bezwen gete. Nou bezwen gete akoz finalman nou mesaz ki nou pe dir nou, atir ansenyan. E okenn mannev pour pous ansenyan, pour rekil ansenyan, nou pou sey fer mannyer nou eliminen, nou rezoud. Etidyan SITE i dir zot apresye vizit ki Minis Valentin in fer kot sa sant profesyonnel. In donn nou en pti pe mo lankourazman. I dir nou vin avek bann lide inovativ kot nou anmenn sanzman dan lekol, vin avek, konman ansenyan, vin avek resours, esey sanz latmosfer laprantisaz bann zanfan, ki sa i ava ede pour motiv zot, fer zot anvi pli aprann. E pour mon krwar, in nobou kapab bann pwennvi bann etidyan, bann konsern ki bann etidyan i annan, ki at the end, si i ekout nou konsern, i ekout nou bann bon pwen ki nou annan, i a nobou pous enstitisyon en pe pli devan, ki i ava en better place pour nou. Direkter SITE, Rosiana Gilles, i dir prezans Minis ek son delegasyon i enportan pour anmenn sipor e kolaborasyon ant SITE e Minister Ledikasyon pour benefis ansenyan e etidyan. Madanm Gilles i dir menm si sa sant in fer bokou progre, i touzour annan serten defi. Pour premye fwa sa lannen, nou'n osi parmi sa bann etidyan, annan bann etidyan ki pe fer kour pour zot fer Certificate in Childcare and Development. Savedir bann ki ler zot fini travay, fini zot letid, zot pou al fer anploye avek bann daycare ouswa bann childminders pour vey zanfan. Nou defi toultan i pour nou ganny etidyan de kalite pour antre lo kour diploma. E sa i reste la, e osi ganny bann garson pour zwenn. Sa lannen nou annan de garson lo nou bann progranm. Me mon mazinen si petet nou annan sa diskisyon, nou refer serten resers, regarde pour nou fer semi-specialization, even avek nou bann etidyan ki pe vin a plen tan. En lot defi, apard ganny etidyan kalite, i osi pour nou ganny bann lecturers osi pour vin travay, akoz nou pe recruit en bon pe letan pour nou ganny dimoun, akoz i annan serten size ki ou bezwen tir zot dan sistenm deza. En trwazyenm zonm sispe dan lanmor Bernie Appasamy in paret ankour ozordi bomaten. Sa zonm 46 an ki reste Eden Island in ganny rimann ziska le 6 Oktob. De lezot zonm aze 45 an e 43 an ki ti'n deza ganny arete Vandredi in osi ganny mete lo rimann pandan ki lapolis i kontinyen son lanket. Lekor dekonpoze Msye Appasamy ti ganny dekouver semenn pase dan en lakaz Bougainville. Dernyen fwa son fanmir ti vwar li vivan ti le 11 Septanm. Dan en lot ka, en lot sispe ki'n ganny rimann pour 14 zour, i sa zonm 35 an ki ti ganny arete le 12 sa mwan an koneksyon avek latak dan de lakaz Au Cap son granmaten sa zour, osi byen ki pour de lezot lensidan preski parey dan distrik Anse Royale bann zour avan. Lasanble Nasyonal i kontinyen son travay demen e apredmen. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, pou vin reponn sis kestyon orizinal lo bann size konsernan son minister, tel ki finansman pour fermye e later pour plante, tandis ki Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, pou fer en deklarasyon lo komemorasyon Lazournen Mondyal Tourizm. I osi annan de prozedlwa e en mosyon lo progranm travay Lasanble Nasyonal sa semenn. E vwala, parey mon ti'n sinyal ou pli boner, nou pou aprezan pas mesaz Minis Sylvestre Radegonde ki'n fer ozordi alokazyon Lazournen Mondyal pour Tourizm. On this day each year, Seychelles joins 158 other member states of the World Tourism Organization in commemorating World Tourism Day. This day highlights the significance of the travel and tourism industry, and also as a day of celebration and reflection. Under our theme, Shaping Our Future, we applaud our people and their contributions. UNWTO has designated World Tourism Day 2021 as a day to focus on tourism for inclusive growth. Inclusive growth is what we are striving for as we seek to recover from the impact of the pandemic, and it will be driven by tourism. It concerns every one of us and every Seychellois. Every sector of economic activity in our country should be involved in this process, especially in this new normal. Confronted with the near collapse of our industry, we realized that adaptation to changing circumstances was the key to our survival. We took immense but calculated risks, linking economic recovery and the protection of our people's and our guests' health and safety through the launch early in 2021 of a robust and wide-ranging vaccination program against COVID-19, allowing us to boldly open up to the world in March. We are now reaping the dividends of those measures that we took together. But we should not and cannot be complacent. We are not alone in adapting to the new normal. Our competitors are equally aggressive and innovative in their tourism marketing campaigns. In the face of fierce and unrelenting competition, we must continue to offer value for money. We must ensure that the accommodation and services we offer are up to standard and even superior to what is accepted and expected. We should focus more on offering a greater degree of authentic and community-based tourism experiences reflective of our brand. Also, and of no less importance, we must continue to stamp out all illegal and underhand practices that undermine our tourism and hospitality industry and bring disrepute to our image. En cette Journée mondiale du tourisme, j'appelle donc à l'unité, l'unité au sein du secteur du tourisme, car au-delà des statistiques, nous savons que derrière chaque chiffre concernant cette industrie, il y a un opérateur, il y a des femmes et des hommes. Ainsi, pour élever notre industrie du tourisme à des normes supérieures et surmonter les défis à venir, sans marginaliser personne, nous devons unir nos forces en partageant tous la même vision et le même désir de voir le tourisme prospérer. En travaillant surtout ensemble, nous en sortirons triomphants. Cela ne fait guère de doute. With great admiration for your dedication and passion, we thank you for putting your hearts in our tourism industry. Today, we celebrate you. Happy World Tourism Day. E sa mesaz i anmenn nou a lafen bilten. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.